Asina ku pa shetor i sinkuenta sentral ta wòrdu notifiká di un di un pelea ku lo mester ta tumando lugar na un kas na Pindastraat. Ta asina ku ta despachá patruya di biaha na e sitio i na unda ku e promé patruya ku ta yega ta bin enkontrá un hende hòmber ku un herida na su kabes i no tabata reakshonando. Ta pidi ambulans ku máksimo urgensia i na unda ku ora personal di ambulans a yega a trata e meneer aki pero lamentablemente no por hasi nada mas. Mane boso por wak nos tin dòkter forensiko kaba aki na e sitio, nos tin departamento forensiko tambe i nos tin departamento di reshèrshe hasiendo nan investigashon. Nos mester duna di konosé ku ta trata e víktima su nòmber ta Esdras Daniel Tejada, nasí dia shete di yanüari diesnuebe ochenta i nuebe na Repúblika Dominikana. E tabata tin 35 aña di edat. Nos ta bisa tambe ku tabata tin dos detenshon. Un detenshon tabata relashoná ku e kaso i e otro detenshon na e sitio tabata pa stroba trabou di polis. Nos por bisa tambe ku nos kier pidi hasi un apelashon Na tur esnan ku sa algo òf a mira algo pa plis yama e tiplijn di polis ku ta 11141, kòrda ku bo ta keda anónimo. Di nos parti nos kier a manda palabra di kondolensia na famia di e fayesido.